ဂါထာကို နာကြားသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ 59 ပါးသော ဘုရားရှင်နဲ့ တရားတော် သံဃာတော်အားလုံးတို့ကို ပန်းဆီမီး ကန်တော့ပွဲလေးလုံးပေး နာကြားမယ်ဆိုရင် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ဆရာတော်ကြီးများနဲ့ ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များကိုလည်း မေးကြားကြပါ။ ဤဂါထာက သက်သေခံပါလိမ့်မယ်။ 7 ရက်အတွင်း ထင်ထင်ရှားရှား သိနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ယခုရွတ်ဆိုမည့် မန္တရာဂါထာတို့ကို နာကြားသူတို့မှာ လယ်ဆိုင်ရှယ်မန်နေဂျာ ဦးအောင်သန်း ဖော်ပြသည်ထက် ပို၍အစွမ်းထက်ပါတယ်။ ဖော်ပြသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ရုံမက နံနက်တိုင်းရွတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ထိုအိမ်၌ လာဘ်လာဘပေါများခြင်း၊ မီးခဲပြာဖုံးသည်တို့မှ ပြာလွင့်၍ မီးခဲအရောင်တောက်ထဲသို့ရှိခြင်း၊ စီးပွားလာဘ်လာဘတိုးတက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ ဂုဏ်ထူးရာထူးတက်ခြင်း၊ စာမေးပွဲအောင်မြင်ခြင်း၊ အရောင်းအဝယ်ကောင်းခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်ခြင်းဖြစ်သည့်အပြင် ထိုမန္တရာဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ သူတစ်ပါးမကောင်းမကြံနိုင်ခြင်း၊ မကောင်းကြံသူတို့မှာ တစ်ခါကြံရုံနဲ့ပျက်ခြင်း၊ နှစ်ခါကြံခဲ့ရင် ဒုက္ခတွေ့ခြင်း၊ သုံးခါမကောင်းကြံခဲ့ရင် ထိုနေရာမှ ရွှေ့ပြောင်းရခြင်း၊ ရောဂါခတ်ခြင်း၊ ဒုက္ခရောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ထိုဂါထာကို နေ့စဉ်နာကြားသူတို့မှာ ပုဗ္ဗဝိဒေဟကျွန်း အရှေ့ကျွန်း၊ ပရဂေါယနကျွန်း အနောက်ကျွန်း၊ စမုဒိကျွန်း တောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း မြောက်ကျွန်း၊ ဤကျွန်းကြီးလေးကျွန်း၌ တည်ရှိနေကြကုန်သော နတ်ပြည်လူပြည် ဖုတ်ပြည်လူ ဝိဇ္ဇာအစရှိသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ လာရောက်၍ အမြဲစောင့်ရှောက်ရသည်ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ ကျောက်ခဲသောရောဂါ ဆေးတွေ့ခြင်း၊ အလုပ်အကိုင်မဖြစ်သူတို့မှာ အလုပ်အကိုင်ဖြစ်ခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်နှစ်သက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းကူညီခြင်း၊ ဆရာကောင်းတွေ့ခြင်း၊ အဆောင်ကောင်းပစ္စည်းကောင်းရခြင်း၊ တစ်နေ့တစ်ခြား လာဘ်လာဘတိုးများခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို ပန်ဆင်တော်မူကြပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vuttasāmparāgamano sabbakāmasato tarā, sabbabhibhū sabbavīru sabbadevagaruttamo, sabbasvāparikkkhito tarāso tiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno mīraṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagiritānīso, vessarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, mahākāruṇiko patthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohatamāhantvā yo nātho taṇhaṅkaro, devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro, brahmapāpabhirūcino nijodhamanimaṇḍalo, nijorāpakabhayaddoso tarāsantiṃ karotu no. Asītiyaraṇanuvedo dīpaṅkaro mahāmuni, pabbānittavatti tassa ṭhāne dvādasayojane, vuttasatadasahassanī datvā loke vināyako, lokālokakaro satthā tarāsantiṃ karotu no. Aṭṭhāsītihatthubhedo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asambho sabbapāramitāgamo, vuttasatadasahassanī āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā tarāsantiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiyaraṇāni issukatto jutiṅkaro, maṅgalo nāma sambuddho navītisahasāyugo, chabbaṇṇaraṃsiyo dasasahasssalokadhātuyo, arahantā dasasatante esāsantiṃ karotu no. Navītiyaraṇānubhedo sumano nāma nāyako, ပဉ္စလဇလသေ ကာပောနဝတိ သဟသာယုကော၊ Upetā buddhaguṇehi sabbasattahitetako, karotu no mahāsantiṃ ārogyassa sukhaṃ sadā. Asītyaraṇanūpeto sattissa sahasāyuko, jīvato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni. Tassa sarīre nibbutā sabbamalanuttaraṃ, phalantāyojanā niccaṃ sadā santiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navutthi sahasāyuko, saṃsārasāgare satte bahumoseti dukkhato. Aṭṭhapaññāsaratanaṃ ajjukato mahāmuni, obhāsīti dīghā sabbā sadā santiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejasī duggatikkamo, aṭṭhapaṇṇāsaratano obhāsanto sadevake. Nibbānasāvako loke vusatassa dasahāsāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitassa mayaṃ sadā. Varuṇo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, aṭṭhapaññāsaratano ādeso avirojati. Vusatassa dasahāsāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā santiṃ karotu no. Aṭṭhasītiyaraṇānūpeto nāyatho sabbakāmato, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ pharaṇā bhāvā. Navutthi vusatassa sahasāni datvā loke vināyako, moseti dukkhato satte sotthi santiṃ karotu no. Aṭṭhapaṇṇāsaratano varuṇuttaro mahāmuni, dasapākārikārāti phalanti dvādasayojane. Vusatassa dasahāsāni datvā loke matantaro, moseti bandhanā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhasītiyaraṇāni ajjukato mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navutthi sahasāyuko, dasapākārikārāti phalanti yojanantaraṃ. Pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaraṇānūpeto sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro mahākāmavinodano. Navutthi vusatassa sahasāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā santiṃ karotu no. Asītiyaraṇānūpeto piyadassī mahāmuni, navutthi vusatassa sahasāni datvā loke nāyako. Sopi sabbaguṇūpeto sabbasokasukhaṃ sabbarogavināsanto sadā santiṃ karotu no. Asītiyaraṇānūpeto atthadassī narāsabho, vusatassa dasahāsāni loke aṭṭhāsi nāyako. Dasapākārikārāti phalanti yojanantaraṃ, nirantaraṃ divārattiṃ nātho santiṃ karotu no. Dhammadassī ca sambuddho asītihātummukhato, atiyoyati tejena saha devāsuramanusse. Vusatassa dasahāsāni datvā loke mahāyaso, sabbasatte pamojeti bhayadukkhato no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyaraṇamukkhato, tribhuvasuddhijanako satasahasāyuko, saṃsārasāgaraṃ loke santaretvā sadevake, nibbāpeti ca so tattha sadā santiṃ karotu no. Sariyaraṇānūpeto tisso lokaganāyako, anūpamo assādito atulo uttamo jino, vusatassa dasahāsāni āyu tassa mahesino. Ārogyassa mahāsukhaṃ hotu no sadā tejasā. Aṭṭhapaṇṇāsaratano phusso lokaganāyako, janapūjāvibodhyanto nibbāpento sadevake, navutthi vusatassa sahasāni datvā loke mahāyaso, uttaranto bahusatte sadā santiṃ karotu no. Asītiyaraṇānūpeto vipassī lokanāyako, sabbaniddhāvate tassa samantā satayojane, sopi devamanussānaṃ bandhanaṃ parimocayi, asītisahasāyuko nātho santiṃ karotu no. Sattattihātummūpeto sikkhināmetanāyako, sabbaniddhāvate tassa samantā yojanantaye, sopi atulo sambuddho sattattihāsāyuko, karotu no mahāsantiṃ sukhitassa mayaṃ sadā. Virūḷho nāma sambuddho hemarūpasamuppamo, sattiyaraṇānūpeto sattattihāsāyuko, yamadevamanussāhi nāgāsurādisehi va, pūjitopi sadā nātho sadā santiṃ karotu no. Dāliyaraṇānūpeto kakusandho mahāmuni, dasakāyā nissaranti sabbā dvādasayojane, Cattālīsahassāni tassa āyū anuttaraṃ. Karotu saranātho āyu sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tisahassassamuggato. Tiṃsasahassāni āyū tassa mahesino. Damāpattena sabbetha devasāgāsurāyī. Pahītale ca janataṃ parāsantiṃ karontu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pavaṅkaro. Vīsatihathamubbedo vīsasahassa āyuko. Anūpamo samasamo devasattānuttaro. Karotu no mahāsantiṃ āroccañca jayasarā. Aṭṭhārasahatthu vīro gotamo saccavaṇṇano. Sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhaṃvaro. Sambuddho sabbadhammānaṃ bhagehibhāja vāyudo. Vijjācaraṇasampanno so saddharoccañcarātu no. Ābādhikā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbalokasambhiññāya sabbasattānukampino. Sabbaverabhayātītā sabbalokasukhaṃvarā. Sabbarogavinassanto sabbasotthiṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho samiddho devapūjito. Mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā niccodhājānakovidā. Nirālayanirayāsakā appameyyā mahesino. Durbhī vinayaṃ disvā sampadatthaganena pi. Sandiṭṭhikā phale katvā parāsantiṃ karontu no. Dukkhasattādisampanno dhammo sabbiyatiko. Saṃsārasāgaro loke tāreti jinagocaro. Kilesajālaviddhāsi vimutto buddhasevito. Nibbānagāmino santo parāsantiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito. Jitendriyo jitapañño dakkhiṇeyyo anuttaro. Anāsavo parisuddho nirāsasebhavāsavi. Nibbānagocaro santo parāsantiṃ karotu no. လောကီလူသားများ ကောင်းကျိုးဖြစ်စေရန် ကုသိုလ်ဖြစ်စေရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့ ကြံရွယ်ခဲ့တာ ဘုန်းကြီးကြာပါပြီ။ ယခုလည်း ဆိုက်ရှင်မန်နေဂျာ ဦးအောင်သန်းနဲ့ တွေ့မှာပဲ ရည်မှန်းချက်ရောက်ပါတယ်လို့ ဆိုရတော့မယ်။